Inna akramakum indallahi atqakum. Marilah kita pahami ayat yang telah saya bacakan tadi. Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah atqakum, yang paling bertakwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling bertakwa itulah paling mulia di sisi Allah. Manusia hidup memang kalau boleh hidup di dunia mulia, di akhirat mulia. Tapi kemuliaan yang sebenar ialah kemuliaan yang diakui Allah sebenar-benarnya di dunia dan di akhirat. Dan Allah telah bagi tahu kita manusia yang paling mulia ialah yang paling bertakwa. Tapi bagaimana tuan-tuan kita nak ukur, atau bagaimana kita nak tahu ketakwaan kita ni sempurna ke, kurang ke, paling takwa ke, atau macam mana? Ada beberapa pendekatan tuan-tuan yang boleh kita gunakan untuk memahami diri kita, diri seorang itu paling takwa. Salah satu pendekatan ialah kita gunakan ukuran 3 asas agama. Tiga asas agama Islam. Yang pertama Islam, rupanya 5. Yang kedua iman, rupanya 6. Dan yang ketiga ihsan, anta budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu anda beribadat kepada Allah seolah-olah anda melihatnya. Jika anda tidak lagi terasa seolah-olah melihatnya, anda akan terasa Allah sentiasa melihat diri anda. 3 asas agama Islam ni menyediakan 3 tingkat ketakwaan. Siapa yang sampai di tingkat Islam jadi seorang Muslim, ketakwaan seorang Muslim. Siapa yang sampai ke tingkat iman digelarkan mukmin. Ketakwaan seorang mukmin. Tentunya ketakwaan seorang mukmin lebih baik berbanding dengan ketakwaan seorang Muslim. Sebab itu di zaman Rasulullah SAW ada orang-orang Arab Badawi namanya Rasulullah SAW. Mereka kata, ya Muhammad, kami telah beriman kepada engkau ya Muhammad. Lalu dinafikan oleh Allah, kamu belum beriman, iman belum masuk ke dalam hati kamu. Kamu sekarang cakaplah saja aslamna, kami baru Islam, belum mukmin. Jadi betul kan? Tingkat iman itu lebih tinggi berbanding dengan tingkat Islam. Seorang mukmin lebih tinggi berbanding seorang Muslim. Begitulah ketakwaan seorang mukmin lebih baik, lebih sempurna berbanding dengan ketakwaan seorang Muslim. Akhir sekali, bila seorang sampai ke tingkat ihsan menjadi seorang muhsin. Tingkat ihsan adalah tingkat yang tertinggi. Jadi muhsin adalah lebih tinggi berbanding dengan mukmin. Karena itu ketakwaan yang paling sempurna, 3 golongan ini, Muslim, mukmin, muhsin. Golongan muhsin dah orang yang paling bertakwa. Jadi kita dah tahu ya kaedah untuk mengetahui ketakwaan kita ini. Ketakwaan kita paling takwa atau ketakwaan kita sempurna apabila kita sampai ke tingkat ihsan menjadi seorang muhsin. Karena itu tuan-tuan, tingkat ihsan ini sangat penting. Dan usaha kita meningkatkan ketakwaan supaya ketakwaan kita sempurna, mestilah kita usahakan supaya diri kita sampai ke tingkat ihsan menjadi seorang muhsin. Karena itu tuan-tuan, kemuliaan manusia tidak diukur dengan bangsa, dengan keturunan, dengan apa-apa saja yang biasa digunakan oleh manusia. Kalau dalam agama Hindu, tuan-tuan sudah tahulah, tak perlulah saya nak ulas.
Di dalam masyarakat Islam pun timbul ada di kalangan masyarakat Islam yang menganggap dirinya mulia kerana kononnya keturunan Wali Songo. Maka kita dengarlah kata di sana sini, iaitu keturunan Wali Songo. Wali ya, ada yang mengaku keturunan Hang Tuah. Dan yang paling biasa kita dengar keturunan Nabi. Keturunan Nabi di negara kita dan Indonesia dikenali dengan gulungan Sayyid, gulungan Habib. Memanglah keturunan Nabi ini ada kebaikannya, ada kelebihannya. Tetapi keturunan Nabi itu tidak menjadi ukuran mereka itu mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, tidak menjadi ukuran. Saya minta maaf lah siapa malam ni yang berketurunan Rasulullah, bertitle Habib dan Sayyid ni. Kerana kita nak memahami macam mana Allah Subhanahu wa taala menyelesaikan masalah sosial ini. Tadi sudah saya bacakan ayat, inna akramakum indallahi atqakum. Sebuah hadis Nabi juga menyebutkan la fadla li arabiyyin ala a'jamiyyin wala li a'jamiyyin ala arabiyyin wala li ahmarin ala aswadin wala li aswadin li ahmarin illa bitaqwa. Maksud hadis Nabi ini sama dengan maksud ayat Quran. Rasulullah bersabda, tidak ada apa-apa kelebihan orang Arab berbanding dengan orang yang bukan Arab. Dan orang yang bukan Arab tidak ada apa-apa kelebihan berbanding dengan orang Arab. Orang yang berkulit merah tidak mempunyai apa-apa kelebihan berbanding dengan yang berkulit hitam. Begitu juga sebaliknya, kecuali illa bitaqwa, kecuali takwa. Jadi ayat Quran dan hadis Nabi menyebutkan perkara yang sama. Timbullah tadi gulungan Sayyid, gulungan abad, Habib. Kalau Sayyid dan Habib itu yang tak jahil, tak ada masalah. Ini Sayyid dan Habib yang jahil. Memanglah orang jahil selalu menimbulkan masalah. Orang jahil itu menjadi musuh kepada kejahilannya. Ada di antara orang-orang yang berketurunan, yang mendakwa keturunan Sayyid dan Habib ini, mendakwa kedudukannya sangat istimewa. Kalau seorang alim, dia keturunan Rasulullah, ada title Habib, seorang saja alim, lebih baik daripada 70 orang alim yang bukan Sayyid. Jadi tidak ada dalam Quran, tak ada dalam hadis Rasulullah. Jadi menimbulkan macam-macam masalah.